No, esei no ta e kaso. Mi ta jammer ku señor Valdez a geef aan esei. Nos a manda karta pa Prome Minister señora Evelyn Wever-Croes. Kasualidatmente e karta ei mi ker sa a bai mas di un luna pasá si mi no ta erá. Poko dia ei, mi no ta kòrda eksakto, nos a hay un kontesta i mi por bisa den e karta nan a bisa hopi pero na final nan no bisa nada. Pasobra nos no hay un fecha pa nos bai sinta. Nos kier un fecha pa nos sinta pa nos kuminsá lora e asuntu di lokual ta indexering. Mi ta kere durante e siman ku ta bini kinanan nos lo bai traha riba esei sigur sigur pa manda un reply riba señora Evelyn Wever pa ku asina ei nos por yega na mesa pa nos kuminsá lokual ta indexering. Pasobra indexering tin hopi tempu para keto i manera bo mes sa den e ultimo añanan aki ku indexering a para keto e preisnan a subi masha hopi mes. E porcentahe gewijs ta masha halto i mi ta kere a yega ora mirando ku tambe nos por bisa ku gobierno mes ta geef aan ku nan tin un surplus i nan tin e plaka pa paga gobierno di Hulanda e debe, dus mi ta kere tambe ta na su debido momento tambe pa por pidi esaki. Señor Roddy, dus den otro palabra di bisa te ainda no tin un fecha nos ta bisa fiho pa pone nos ta bisa riba mesa pa asina ei pa hunto sindical por papia cu nos Prome Minister pa locual cu ta trata e tema di indexering? No, no tin un fecha pa nos sinta. P'esei mi ta bolbe bisa bo, nos hay un carta, nos hay un contesta di Prome Minister, pero no tin fecha, no tin fecha pa nos sinta. Wel, mi ta spera, di bera bera mi ta spera, pasobra mi no sa fin mi cabes awor akinan pa mi bisa bo ta cuanto, pero e porcentahe cu eigenlijk nos ta achterstalig ta basta. Antobra mi ta duda asta cu nos lo bay haya e porcentahe ey. Pero nan ta bisa beter iets dan niets. Dus p'esey nos ta bay toch pa nos wak kico nos por logra cu nel. Haya e gevarenpremie, nan mester bay duna henter e justiciële keten, cual cu ta e departamento mas grandi cu tin den ful gobierno. Ami ta bolbe bisa atrobe, anos ta cuerpo policial. Nos no ta bringando p'e resto di hendenan, nos ta bringando pa nos miembronan ku ta polis, ya, i esunnan ku ta bou di nos. Nos polis ta kore peliger konstantemente. Nos ta un isla chikito tambe i ku ora bon ku nos tur konosé otro. Por ta e polis no konosé tur hende, pero tur hende konosé e polis si. Anto e ora kiko mi ta kimen esei? Bo mester tin un a lo menos un gevaar, un premio ku manera bisa bo por ser un seguro mañan pa bo mes, un extra seguro pa asina ey mañan ku Dios kier nada pasa tur kos mester sigui bunita manera debe ser, pero a lo menos bo tin un seguro pa bo famia. Pasobra ora algo pasa bo tambe na final di storia ta un par di luna bo ta haya and that's it, afgelopen met de pret. Zoek maar uit. Anto e ora mi ta kere nos polis merece un tiki mas pa nos seguridad, pasobra nos ta expone nos mes cada biaha cu nos sali, nos ta expone nos na peliger cu hendenan cu eigenlijk bo no tin niks mee te maken cu nan, pero nan ta ocasiona bo daño y ta bo trabao bo ta haci, bo no ta haciendo nada contra yu hende personal.